Tera pa mi. Kantika di kunuku. Oh, kantika di kunuku. Ora piki drenta tera, manda garapali piki, manda garapali lele, eri manda fuego culpa. Ora piki drenta tera, manda garapali piki, awi obe drenta tera. Oh, manda garapali piki, eri manda fuego culpa. Pa mi canto tiki seu, pa mi canto tiki seu. Prome ku gai kanta ku solo sali Django abri pa mi. Prome ku gai kanta ku solo sali Django abri pa mi. Vive kunuku ranimida tina malanta krese. Oh, vive kunuku ranimida tina malanta krese. Ma koba, ma planta, ma piki te ma becha. Oh, ma koba, ma planta, ma piki te ma becha. Oh, abre tu camina, y ora solo sali, ora agua y love. Lo mi mía, Corazón mi pueblo, amor pa' nos cultura. Corazón mi pueblo, amor pa' nos cultura. Tocado en mi tobo, lo que fueron pa' mí. Tocado en mi tobo, lo que fueron pa' mí. Oh, tocado en mi tobo, lo que fueron pa' mí. Tocado en mi tobo, lo que fueron pa' mí. Corazón pa' pueblo, amor pa' nos cultura. Corazón pa' pueblo, abre camina, Abre tu camina, abre mi camina. Machango ven a mayo, machango ven a mayo, machango ven a mayo, machango ven a mayo. Oh, abre Lucia, Vicky Boracera, agua llueve pa' mí, abre pa' mi pasa, abre pa' no llegar. Machango ven a mayo, machango ven a mayo, machango ven a mayo, machango ven a mayo. Oh, si yo me lo pida, esa vaca que, abre pa' mi pasa, oh, machango. Segun nos ta biba bida, nos ta siña interpretá nos huisio ku balornan, nos sentido i sentimentu, nos rèspèt pa naturalesa, nos orguyo i nos herensia, ser doño di nos teritorio, kapitan di nos boti rema, perkurá pa nos pais, dirigí nos porvenir. Libra nos di indiferencia, forma union cu nos escudo y bandera. Duna mi un man Kòrsou, maske ta for di leu. Duna mi un sunchi Kòrsou, di bo kurason. Reconoce nos tur su esfuerzo cu balor. Educa nos, siña nos historia cu nos yunan. Papia nos idioma, mantene nos bon custumber. Bisa, Biba Kòrsou! Keda den kas, bebe awa kayente i tene distansia sosial. Laba bo mannan ku frekuensia, tosa den bo koko ti brasa, tapa boka i nister den lensi papel, no glomera pa evita transmishon, avisa. Percura pa nos pais, dirigi nos porvenir, libra nos di indiferencia, forma union cu nos escudo y bandera. Duna mi un man Corsou, maske ta for di leu. Duna mi un sunchi Corsou, di bo curason. Nos mester vela pa tur, tantu grandi ku chiki. Nos interes ta nos responsabilidat. Laba paña ku konstansia, bisti hanskon, kita sapatu, spijt, desinfektá. Guera kontra virus, kuro pa malesa, stop ku mal kustumber, stop ku mal manera, stop ku deterioro di nos konvivensia, ban alsa e potensia di nos pueblo di Kòrsou. Percura pa nos pais, dirigi nos porvenir, libra nos di indiferencia, forma union cu nos escudo y bandera. Duna mi un man Kòrsou, maske ta for di leu. Duna mi un sunchi Kòrsou di bo kurason. Duna mi dos, duna mi dos. Na mi dos corazón. Na mi un man. Na mi un man corazón. Na mi dos. Bon dia, bon dia. Mal noticia. Ashley Correa Martina no te awe. E problema ku e trabou fantástiko ku Flow ta hasi ku ta garantisa ami, abo, ku tur esnan na Kòrsou ku nan no por ta tur ora bai riba e kos ku nan ta paga p'e. Ta e jammer pasobra ta un persona ku a bin ta boga den forma no ku palabra so, sino tambe ku su esfuersonan komo boluntario pa fomentá. Agrikultura, bon alimentashon i trese nos muchanan di skol tambe fo'i den edat tempran ku nan konosementu di loke nos yama mama tera. Bo ta trese disiplina pasobra ora bo a plant'é bo tin di muhé pa bo por kosech'é i tur esei ta un disiplina ki ora bo ta hasi kiko i ku bo no por bisa awe kulpa ta kansá bo no ta hasié pasobra e dia ku bo faya por daña henter e trabou ku bo a bai ta preparando pa bo yega un dia na e kosecha pasobra una bes ku bo a planta lo yega momento ku lo bo kosechá si bo sigui e proseso ku bo a siña einan. Anto interesante ta ku e ta boga pa na skolnan mas konsientemente enfatisá ariba e E arte, e abilidat akinan paso dikon? Pasobra riba ta haña profeshonalnan ku ke studia pa por kultivá e tera den formanan nobo sin miedu di ku ta trabou di katibu, sino produsí nos berdura, nos frutanan, nos frutanan ku awendia bo no ta mira asina tantu mas. Pensando bo drenta sierto barionan manera di Emmastad, pero tambe bario di Muizenberg, bo ta mira hopi palu di mango. Ta nifiká ta tin plantashonnan grandi ántes na Gosiweg i nan, pero nan tur e a muri. Anto tur e tereno einan nan ta para ta seka den e solo kayente akinan. Nos amigunan na Hulanda nos a sa e solo ta hopi kalor, es desir mester bebe hopi awa, mester freska. Anto bo a para awe ketu ariba Un di nos hendenan ku a manda esaki pa mi. El a manda e pintura aki pa mi ku Excel Arts Academy den un konkurso ku a ser tene na Kòrsou. Ta e informashon aki. Jongerenkunst Nationaal Ontwikkelingsplan ku e artista ku a traha e obra aki pa Excel Arts a pone ku Arts ku nan Academy ku nan a gana e premio i nan haña komo organisashon 2000 florin ku nan por a sètimo lugá na 2018. Nada bon no ta pèrdè su balor. Anto awe usando e material akinan ku ta un kos positivo i ta pidi bo atenshon p'e kiko abo ta mira den e pintura akinan, e obra di arte aki. So nan mester a, nan mi lesa djis pa bo sa, nan mester a entregá sea ta un app òf un skultura òf un collage òf un makete òf kuentanan òf pinturanan òf un videoclip òf poesia òf un rap ku ta ta reflehá loke nan a mira komo lo ta e Plan Nashonal di Desaroyo ku Ministerio di Ekonomia a lansa. Anto e mester tabata sostenibel, e mester tabata ta kreativo, e mester ta tin e kontenido di e plan nashonal einan, e mester por a visualis'é di un forma Interesante. Fuera di esei, hende mester a gust'é, pasobra nan mester a like riba Facebook. Tin hopi problema ku e tipo di likementu den nan. Pasobra e obra di arte ki ta papia pa su mes. Laga mi hasi abo e pregunta, Kiko abo ta mira aki detra? Athena Lopez, su orguyoso mama Ada Lopez, ku tur dia ta sigui nos, a mand'é pa mi. Ki den tin un kantidat di informashon, informashon importante ku ta mustra kon e hóbennan ta mira e futuro. E kolónan so ta bisa bo ta kolónan briante, pero bo ta mira manera Seth Wright tambe ta kanta. Bo ta mira e kurason di Kòrsou riba e pedestal di mundu, pero kargá pa su hendenan. Anto e simboli, e uso simbóliko di hende muhé, segun mi interpretashon, ta e garantia ku e generashonnan futuro lo por partisipá den esaki. Si bo mira na bosnan banda den wak, perdon, na bosnan banda robes, bo ta mira nos produkshonnan riba e kampo artístiko, musikal, deportivo, di pen skibí i proyektá ta hasi nos resaltá i ta alegre, músika ta hasi nos alegre. Ta hasi nos resaltá no solamente lokalmente pero tambe den henter e mundu aki nan. Nos sabi nos beisbolistanan, nos futbolistanan, ora ku nan nan den e selekshon aki esta tres yu Kòrsou ta destaká, ta nan ta hinka e golnan sin miserikòrdia. Anto tal bes mester revisá e plan ku si nos ke kompetí ku un tim ku ta kosta nos miyon òf nos ke invertí e miyon ei den nos pais, anto produsí e talentonan einan, sea nos mes komo nos ta gosa komo mayor, komo kolega di e diferente deportenan i rekreashon ei, òf nos ta krea talentonan ku ta bai impaktá gana hopi sèn afó anto aportá asina na nan famia i tambe na nan pais. Nos ta mira nos serunan ku ta representá e tera kinan, e tera ku a wòrdu pushá tres bia for di den awa, nos ta mira laman, nos ta mira turismo, nos ta mira nos flora, nos ta mira e yuana komo un símbolo di nos flora ku fauna, un avion, aire limpi, ojalá nos tene tambe si na bala di futbòl, Mike, i na manda drechi nos ta mira e solo, grasias a Dios te ainda ta un solo. Gratis. Pasobra si hende ta por a cobra nos p'esey, no lubida cu na Kòrsou caba ex minister Jardim a bin cu Suntax. E e e esun hende cu ta cu ta contra desaroyo. Imagina bo, nos a cuminsa pensa caba den Suntax. Imagina bo. Laga mi yama Angelica bon dia. Angelica, bon dia. Maru, kon ta ku bo? Tu kos ta bon? Tu kos ta bon, danki. Bisa mi kia bo ta mira den e pintura aki. Osea, ami ta mira un kurason masha grandi mes. Anto e kurason ei mester bati serka nos tur. Un kurason ku ta inspirá kreatividat, gana di traha, perseveransha. Mi ta mira bèrdè di plantashon, mi ta mira un blou masha bunito di nos shelu. Somewhere por ta tambe so ta mir'é un kas di kunuku masha fresku mes. Pa mi drumi abou. Anto si mi ta wak shelu move ku solo, anto bisa òmbu, mi ta bendishoná di ta biba riba e isla aki i lo mi duna tur kos ku mi tin pa e isla aki desaroyá i yega leu. Ami a mira esei. Sí, no, hopi bon, hopi bon. I abo, kiko abo a mira den esakinan? No, nos a mira tambe den e kasnan patrasinan di nos landhuisnan e simbolo di historia, pasobra bo ta mira otro arkitekturanan ku ta laga opshon pa mas desaroyo. Esei hopi interesante i mi ta spera ku mas adilanti nos lo presentá algun dje obranan akinan. Paso dikon? Na mi yama Calviani bon dia. Calviani bon dia. Feliz dia. Kon ta? Tremendo. Si, mi ta kontento ku ta pasobra nos ta toka bene mayor, no? Pa nos a kuminsá e programa lamentablemente ku e no ta logra drenta internet mi sa ta por velo mas di bo tambe. Lai puntra kiko bo a wak den e pintura aki? Mira ki e kos prinsipal ku nos a mira ku e kurason di Kòrsou pone riba mundu komo e punto sentral kaminda bo ta mira naturalesa i tambe e deportenan ku mas nos a destaká ariba kargá pa e hende muhé ku manera nan ta bisa ta karga mundu riba su lomba. Anto djis banda di su kabei e kos prinsipal ku nos tur gusta, músika ku ta representá pa nos tambú. Hopi interesante, sí, no? Anto mi ta spera ku awe nos a kuminsá e programa den e direkshon akinan pasobra mi ta kompañ'é ku un par di quotes. E siguiente quote, Vision is the art of seeing what is invisible to others. Vishon ta e arte pa mira kos ku ta invisibel pa otro. Anto ta bin un punto mas aserka, vishon ta e abilidat pa mira futuro ku asina klaridat ku bo por pega kada blòki dje realidat ei for di awor. Esei ta mi definishon. E si bo ta mira e futuro asina kla, bo a ordená bo pensamentu. Ku bo no ta duda ku lo bo yega einan, anto ora bo por kuminsá krea e diferente blòkinan pa bo yega einan. Esei ta mes un ehèmpel, si ta un edifisio di binti piso bo ta wak, bo por ta bashando fundeshi di un kas kaminda ta nèt un piso so tin, esun djabou plano. Ta nifiká bo tin di wak bon, si no bo ta habu ta tra, kibra, tra, kibra, tra, kibra. Anto, m'a kompar mas, Vision is the art of seeing what is invisible to others. Bo di se bobo bo ta faya bo ku bo ta mira de laatste pidi. Ta nifiká loke bo ta mira, lo bo tin di tin di por hasié kla tambe den forma di palabra ku visualisashon. Ora bo no henter e plan di gobièrnu ku tin di ber ku nos desaroyo nashonal, e hóbennan ke a mir'é asina ki el a bisa bo no por lubidá nos hendenan den dje, bo no por lubidá nos kultura den dje, nos historia, nos patrimonio, e loke el a pinta aki ta nos patrimonio nashonal, solo tera, edifisio, nos identidat el a purba moda di definí pa nos. Pasobra esei ta un dje metanan di ta, aunke nos ta separá ainda riba kiko ta e identidat aki. Pero el a mustra bo si kolornan briante ta nifiká si nos hóbennan ora nan ta bai studia afó den nan mente ta kla, anto nan lo tin e energia pa alkansá loke nan ta bai buska p'e. Anto, e ora ta ta bin un punto masha importante mes ku nan ta bisa p'esei no maldishoná. Nos ta bisa seeing is believing. Loke bo ta manda den alto ta bin tambe, pero loke bo ta mira, esei ta lokual ku bo haña. Tin un téknika pa hasi esei. Ker disi, si bo mira den bo mente, mi ta bai hasi un kos asina aki, nan mi koi kèns. Ke bo ta kere bo ta haña? Un koi kèns. Anto bo por haña ku nan na bo koi kèns. Pero si bo ta mira ku esei ta un stap pa bo yega the sky is the limit, Ta the sky is the limit. Ta p'esei den e maneho di sifrasnan di kiko bo ke gana, pasobra ora bo ta bai un entrevista pa trabou, bo ta proyektando ken bo ta, pero un dje kosnan ta tambe bo ta bendiendo ki bo ke gana. Anto i denter nan hopi di nos ta faya pasobra nos no ta komuniká den un forma vigoroso kiko nos ta bal di bèrdat. Pasobra si bo bisa hende, ey, 2000 euro mi ta bon, Podi ser ke na bo 4000, bo ta ya 4000, ta na bo 2000. Pero, si bo bis'é ta 5000 bo mester, anto e ta bisa bo, bo ta bal 5000. Pero keu bo si den fase promé, pa nos por trai out mi na bo 4500. Bo ta den. Pasobra el a komprondé ku bo ta kana bai 5000. Pero e no a na bo 2000. Ta nifica loke bo ta wak. Bo sa mira den propaganda 999. 999 ta dies florincionan. 999,99 ta mil florin. Pero mil ta pone bo pensa, e, e, mil florin. No, no. Pero 999, ok, bon, na mi. Pero ta mesun mil florin. Es decir, di hende Promé ke hasi un stap, sikológikamente e mester mira loke e ta bai hasi pa e logr'é. Anto siguientemente e sikologia di sifras ta e lokual ta pone ku nos ta kumpra. Ta p'esei tin bia nan ta dirigí propaganda ariba muchanan. Alviani, naturalesa importante. Papia tur esei ku mi ta bin bèk. Gracias. Naturalesa ta sumamente importante. Pasobra tur kos ta konektá na otro. Pero mayoria bia nos no a keda ku e konekshon ei. Ántes nos grandinan tabata sa kon usa kada yerba pa kiko, ki ora, dikon, kon no us'é. Awendia nos tur ta google pa wak algun kos. pero nos a pèrdè e konosementu di nos grandinan. Mientrastantu e ta sumamente importante. Mama Tera semper ta duna loke nos mester. Anto un kos ku ami a siña di grandinan, tur loke krese den bo kurá di kas ta loke abo tin mester. Anto mi a kuminsá wak rònt. Mi ta kere esei ta un di e kosnan di mas bunita ku nos mester siña balorá, pasobra tin bia den bo kurá tin anglo ku onkruid ta krese, anto ta abo ta responsabel pa bo limpia tur e ròtzooi i tira afó. Pero den bo kurá bo tin e posibilidat di krea kosnan bunita i bon Ta naturalesa ku abo por usa bèk tambe. Pasobra ora Korekto. bo limpia, bo chapi, anto tin piki, anto bo tin tiki awa ta kore. Awo bo tin pos, tin hende no tin pos. Anto e awa ei ta masha importante pa bo krea un kultivashon. Awo un tempu mi mama ta tin tranka di pampuna, e ta tin tomati, De Juana ta bini fiesta riba nan. Anto rei foi un amigo kunukero, Norman Suarez, el a siña pa bo traha un, ta manda un E kous. bo sonido no ta bon, bo sonido no ta bon. Bo tin di kita e mic of bo tin di bisa bo computer pa reconoce e earphone so. No, paso ami ta papia tur duro ku tin. Ami ta papia tur duro ku tin. Anto Norman Suarez a siñele pa pone e, bo sa como te ma, um, um, kepa gas? Kepa Pone un gas, tiki correcto. arroz. Anto laga yuana bin, anto streke. Bo ta mate o bo ta lag'é bai liber. Awendia ta kachó ta traka e yuananan. Pero e sekura i e awa ku bo, sí, e Piká. kachó ta, kachó ta traka yuananan. Anto nan ta trese nan pa bo manera ofrenda. Anto yuana grandi, grandi. Bo por hasi nada ku nan, tira nan afó, tira nan den mondi. Pero si bo hasi e esfuerso ei, bo por planta. Bo tin hende ta bisa bo, sí, ami tin posa ku mi awa, anto mi debe Aqualectra, anto nan ta sera mi awa. Si gobièrnu a promové e wellness ei, mi tin shete aña ta tende kos ei, Anto nan a kedi bin ku pòmp di awa ku tanke awa a baña. Ai no, ketu, Kiko a baña? ketu. Anto esei ta Antes pòmp. So, A un baña? aña bo ta haña, bo ta bai LVV pa 70 florin, pa 30, sí, 40 florin bo ta kumpra tantu kub, 20 kub. Kub di awa, pero ta si bo tin tanki òf nan tin ku bin tresé pa bo. Anto Ora nan bin trese, si bo tin kamin di ward'é ta tantu bal. P'esei bo tin di prepará si bo ke hasi koni. Ami a koba bou di mi garashi, di bou di mi entrada na un dje bandanan, m'a koba traha kuantu shete meter pa tres, kasi trinta kub. Bash'ele, anto ei dentro nan mi ta basha awa pasobra ta un dje formanan pa bo por kome fruta den bo kura. Ke si bo tin hasi preparashon asi, ta esei kohe kohe ta bai papia ku nos. Ku ta asina asina bo ta yega bisa mi ta bai planta pasobra bo tin di tene kuenta ku e diferente kostonan ku tin. O ami, bo ta wak mi, ami no ta mi ni mi mama, mi defunto abuelo ta tin kunuku na Rondeklip. Ami no tin groene duim, lo mi no haña nan mas tampoco. Mas na bonsai cu cactus, bo no ta yega seki. Pero un cos si, si bo ta primintí, anto bo ta proponé, e ta den bo programa den gobernacion, anto ora bo a bai, of bo, pa un motibo of otro e cos no a sigui, mi no a mira ni sinti ni hole continuacion. Si bo ta com, bo san dos ta comprende kimi ki men. So, no ta pa mi critica, so no tin gana di critica, pero mi ta tell it like it is. Cos cu Tico a pone cos pa bo wak tur e letternan, mi a sinti manera ta na mi oculista mi ta. E Ta bo vision continuacion. ma check. Ta bo vision ma check. Awel, bon, e ta bon. Min 4.5. Pero loke ta importante ta ku bo tin ku pone e pueblo riba un un kaminda ku ta bisa mi por gara e kos aki. No laga nan op spoor. Mi a bai mas skol ku meneer Martina, kaminda seka Mila Palm nos a siña kon ta duna lès, kon ta traha den bario, anto e tabata un ta un hende ku a lucha hopi pa e bario di banda bou, anto pa hendenan planta nan mes kuminda. Ta hopi hende a kuminsá ke koi i nan heredé for nan grandinan. Pero awor ke no tin te pa bo hasi. Anto mi ta bisa esaki, e muchanan ku tin derechi di di enseñansa, edukashon ku hopi kos, ta e muchanan ei ta kana rònt awe nan a bai skol ku hamber. Hopi ta bai skol ku hamber. Ta e muchanan aki mester tin talento, mester tin bien kos. Mi ta kontento ku ayera mi a papia ku Jean Henriquez, anto di ku mi, Bo sa Angelica, nan a pospone, parlamento a pospone, griffier a mester a pospone un reunion importante pa nos papia riba progreso di e fundeshi ku nos ta papia di dje, anto ta aliansa mes tin ku bai skucha pa e reunion tuma lugá. Mi ke sa unda e prioridatnan a keda. Entonces e tipo di kosnan nos ta haña nos kuné tur dia, anto nos tin ku kuminsá di nobo. Sí, ta p'esei mi ta bolbe bai bèk ariba Cohege. Cohege ta bisa ku no ta e plan di gobernashon ta esun ku ta bai trese e solushon. Pasobra e gobièrnu ta subi, e gobièrnu ta baha, e gobièrnu ta subi, e gobièrnu ta baha. Na banda abou tin hende ta ta kultivá i banda ariba tin hende ta kultivá e tera, sea ku gobièrnu t'ei òf no t'ei. Pasobra nan ta un otro tipo di pensamentu i otro tipo di aktuamentu. Anto, Cohé ta bisa si bo bai ke koki skol, si tur e muchanan ta siña mira i komprondé i mishi ku tera, mira esei e milager ei sosodé, mira nan mes produkto. Anto e impakto ku esei tin riba loke nan ta studia, sea ku nan bira kunukero si òf nò, ku tur e téknikanan moderno, sea ku nan bira un gobernante, sea nan bira un dòkter, nan konekshon ku tera ta grandi, pasobra nan ta mira e balor di e kos ei, pasobra te kuminda ku ta mihó ku e kuminda ku nos importá. Ta e polítiko nobo ei ta mihó prepará pa den un proyekto e semper envolví i hunga i buska e solushon di awa ku entre otro eks minister Suzy Camelia Römer keda biba den. Ta bisa Calviani abo ta hopi kontakto ku banda abou ku banda riba. Nos hendenan di antes ta hinká e tata den nan pa nan kultivá e tera, pa nan warda simia, pa nan sa kua ta bon simia ki ora si. Kontami abo den bo investigashon komo agente di lus. Kon abo ta mira e asuntu aki? Wak, laga mi pone asina aki. Hopi hende no ta para ketu na historia, pero historia ta sumamente importante. Loke hopi ta lubida, ku hopi bia ora nos papia di historia, prome kos ku nan ta pensa riba dje ta tula, sklabitut. Pero den e sklabitut nei tin kosnan ku nos a siña ku nos a sigui pasa pero ku na kaminda nos a laga kai. E tempu ei nos ta konsiente ku nos mes tin ku sòru pa nos kuminda, pasobra shon ta duna bo loke e kier. Ke men nos ta sòru produsí pa nos por kome. Awor aki nos a bai kaminda nos ta sinta laga tur kos bin djafó, anto nos mes no ta produsí. E tikinan ku ta produsí awor aki ta birando mas tantu pasobra tur hende a kuminsá realisá ku covid nada no ta bin. Esun tiki ku ta bin si e kaba nos ta den problema. Keme awendia nos tin diferente grupo ta trahando riba e parti aki di plantamentu ku ta sumamente importante. Tur hende ta papia ku tur hende ke bai skol pa bai duna e muchanan kon pa planta, kon pa mishi ku tera, konekshon ku tera. Un kos chikitu, tempu nos ta chikitu, nos ta hunga den tera, traha bola, bolo di tera. Awendia e muchanan no ta ni mishi ku tera, di bai na e mama ke p'e yu lastra bou. E ta sinta ku un tablet su dilanti òf ku un computer, un telefòn. Bo kurpa no tin e resistensia mas ku ta tin ántes. Pasobra e muchanan djawor aki no ta mishi ku bakteria. Sumamente importante. Pa nos bai bek na antes, mishi ku kosnan, mishi ku tera. E tempu e awaseru kai, bo ta kore, apesar ku nan a bisa bo, ora e muha bo ta bira malu, den dje bo ta. Asina ei, bisti zwembroek baha den dje, kore den awa para bo i dak, laga awa basha riba bo. Awendia e zona so nan ta den kas skondé. Pero mane bo puntra mi, e, e, e parti di plantamentu, tantu na banda riba komo na banda bou, kada un tin nan sistema, pero Tur ta produsí. Bo tin diferente hende ku ta planta awor aki. Loke m'a gusta ku a bini na moda awor aki ku tur hende ta hasi un un kos chikí na kas. Ke men nos a kuminsá move, pero ainda nos no yega na e eskala grandi kaminda nos tin plantashon grandi kaminda nos por produsí i eksportá. Awor aki tur loke nos produsí ta keda bendé akinan mes. Danki na Covid ku nos a mira ku vários plantashon haña oportunidat di pone nan produkto den supermerkadonan. Ke men, laga nos pone for di tur kos tin un banda bon, anto tin un banda ménos bon. Anto den e parti di Covid e banda bon ta ku nos haña mas empresario, mas hende ta planta, mas hende ke sa di naturalesa, mas hende a konektá, nos tin mas hende ta hibando kosnan supermerkado. Ke men, nos a kuminsá lanta. Nos no yega ainda sí, pero nos ta na kaminda. Sí, ba, ba trece un par di cos sumamente interesante pasobra a mi ta cuadra, bo ta mira mi máquina e ta, e ta cosé. Pasobra ta den Bleki Nutricia nos ta traha bala di lodo pa start guera di lodo. Corre trae otro, hul otro cu bala di lodo. Solamente un biaha corre pasa riba e riba e beerput. Anto ora mi ta baha E Bileki Nutricia no ta tin e, e bo sa toch e tin e, e proteccion dje parti skerpi ei. Sí, e tempo ta tine. El a, el a kai riba mi asina aki. Bora, bora ma mira blanco yo kiko. Pero e nan bo ta mira bo ta keda, pero bo, bo ta resistente paso anglo no sa tin anglo den kura. A mi ta tin di bisi slof. Mi por a kana riba anglo, awaki no mas. Awaki no mas. Pero tur e koni ta pek bou dje pia. Anglo in cabo no, bo ta bula. Bo ta bula bai laira. Ah, sorry awor, eh, pero mi a sali for e programa pasobra tanten tin noticianan cu ta bon pa nos comunica via di e plataforma ki cu ta tumando lugar. Trahadornan di Refineria Isla ta disgusta. Nan a cansa pasobra tin parti di nan como se bisa recompensa cu nan mester a haña y nan no ta hañando. Mi a papia cu señor Marcelino Delanoy awe mainta, el a splica mi cu RDK no tin parti den e asunto aki, e ta keda na gerencia di Refineria Isla. Pero e trahadornan fada mescos cu esnan di Bethesda ayer a bisa ta basta, anto awor e nan a yama mi pa bisa mi Señora Paris, meskos ku meneer De Lanoy ta papia su kosa nos tambe tin nos dolornan i nos ke papia. Dus mi ta keda pendiente pa un update mas aki rato anto pa mi haña nan pa papia ku nan. Loke ta bini aserka tambe djis kòrtik asina aki. Nos ta kontando dianan pa nos yega na elekshon di Aruba Tico. Te ku awe Nada no ta bon strukturá pa e manera ku hendenan mester bai vota, ku seguridat, ku reglanan, ku supervishon. Bo por imaginá bo, apenas algun dia promé ku elekshon, anto Rainbow Warriors, ku ta e organisashon representá pa pa señor Milton Ponson, a bisa, bon, ta kiko mas nos tin ku hasi pa nos garantisá ku elekshonnan na Aruba ta bai limpi sin kosnan ta bai robes. Komo tur esei tin riba pantaya di notisia awe. Por sierto ku na Hulanda ku nos tur te wak ki Hulanda ta hasi pa Kòrsou bon den futbòl si tin hopi kos great di Hulanda pero e formashon den gobièrnu di Hulanda awe a práktikamente pusha señora Kaag bai mesa ku Rutte anto wak kon nan por haña otro pa tin maske ta un gobièrnu interino, tanten nan sali for di e bòl di wes ku bo tin CDA ta den, pero Pieter Omtzigt ta bula for ku su asientonan, anto meneer Van Agt ku tambe tabata den CDA nos konosé, tambe a disidí ku ta kita su sosten. Ke men bo tin e partidonan links i rechts ku ta kontra otro, ta bringando otro, Pero aki na Kòrsou nos tin mas atenshon pa nos nos senarionan, pero ta bon ku bo ta haña notisianan enton bo ta filtra nan trankil asina ke ya tur hende ta haña tur kos balansá. Riba e djamars aki ta hopi kos ta tumando lugá, anto tanten nos ta papia riba kosnan alternativo ku ta bon pa nos tur. Sí, importante. Hulanda voorlopig no ta sali for dje kamisa di onse mari. Muy probablemente si nan sigui bai manera nan ta bai, nan ta kanda drenta un elekshon nobo. Pasobra e problema grandi ta ku nan no ta konfia Rutte. Rutte ta, Rutte ta un hòmber diskriminatorio. Rutte ta un hende ku a forma kartel. Pero no ta esei ta forma kartel. Bo sa Calviani ku na Kòrsou tambe nos tin kartel, no? Nos tin kartel di abogado. Bo a tende de laatste notisia di abogadonan? No, no, mi entendé, mi entendé, kontami. Wèl e abogadonan ku ta bisa bo, ey, no rabia ku mi si mi defendé un pedofil, no rabia ku mi si mi defendé un hòmber ku a bati un muhé, sak'é liber, no rabia ku mi si mi defendé un hende ku a kabi mata otro hende, anto buska buraku den lei sak'é afó, òf ku a hòrta un kantidat di plaka, anto mi ta sak'é liber. Esei ta esei ta lei. Gelijk hebben, gelijk krijgen, ta importante. E punto ta komo abogado m'a hura ku mi ta usa e lei ku tin skibí ei pa defendé mi kliente mas mihó segun mi abilidat. Esei ta pa kriminalnan. Pero, si bo no ta kere meskos ku e abogadonan den un kos ku ta e solushon pa e problema di covid ta bakunamentu, esta e inyekshon eksperimental mRNA, nan lo no representá abo si bo mester di ayudo legal. Bo ta sa djesei? No, Tico, wak. E koi ta simplemente un fata morgana. Laga mi bisa bo dikon. Tur e abogadonan yega nan dilanti, saka un credit card gold, anto lo bo mira ku nan ta bisa bo ku no. Nos tin un mal kustumber ku awendia nos a kuminsá pega tur kos na plaka. Si bo tin plaka, tur kos ta posibel. Covid a siña nos otro. Paso nan tambe ta lubidá si nos yun no tin, nan tampoko no tin. Hopi hende ta kayendo atras den e parti, nos ta hopi pegá na plaka. Si bo mira, kada be ku nos tin problema, e promé kos ku ta bin dilanti ta plaka. No tin sèn. Hulanda tin ku manda transh. Kompanianan a sera pasobra falta di likides. Anto nos ta siña, nos ta sigui tur kos ta keda plaka. So nan hopi hende a lubida e parti aki. Awendia nos ta biba pa plaka. Esei ta e fayo. Nos tin ku biba for di plaka i no biba pa plaka. Plaka ta un rekurso pa nos yega na sierto kosnan, pero si no tin'é, e no ta importante. Tin otro forma pa hasi negoshi. Antes no ta tin plaka, nos ta kambia. Por ehèmpel, si ami tin hopi aros, abo tin hopi meishi, nos ta kambia. Hopi hende no ta kòrda ta e mesun sistema aki Chávez a usa. Ta kon bo a kere ku el haña e kantidat di dòkternan for di Cuba? E di ku Cuba bosnan tin dòkter, ami tin mester dje, ami tin petroli, nos ta kambia. Nan no a papia di plaka. Dikon nos no por hasié? E indiannan semper hasié. E indiannan a a a a i no solamente esei, awendia si bo mira e ta tuma lugá pero e ta tuma lugá via di un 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 buelta pasobra bo ta haña tiendanan di segunda mano ku ta basikamente ta e hende ta Entregá su pañanan bieu, su pañanan ke no ta usa mas, ku ta wòrdu bendé, a un sèn p'e, nan ta bendé ka no pita riba dje, anto ke sèn ei e ta kumpra otro kos. Esei ta e sistema di kambio. Anto tin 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 organisashonnan ku ta hasi esei. Na Hulanda nan ta bisa bo ora bo yunan ta kresiendo den e fase ku si bo kumpra un sapato awor ke seis luna lo bo tin di kumpra otro sapato òf bo kumpra un paña awor ke seis luna bo tin di wòrdu kumpr'é. Ata e pañanan ta nobo bo ta hinka nan aden anto e tim einanan bo ta na un bon preis i bo ta haña na un bon preis. Te ora ku e muchanan yega den un fase kaminda e pañanan nan por bistié mas tantu tempu. No lubidá ku ántes tambe si bo a hende ku tin tres mucha hòmber den famia, ta e e Bo ta skapa. Esnan mas chikitu ta skapa. Nan ta haña esunnan, esun ariba ta haña, e otro ta tuma i finalmente e di tres ta hañ'e. Ke desir bo ta us'e kompleto. I nos a papia di di pobresa, nos no papia di pobresa den forma ku na antes ta loke tin bo ta biba kuné. Anto ami konosé kèts ku sapato ku e de laste tres simana di skol ta karton tin den dje, pasobra tin un De buraku. bòm, De de bòm. koi. Hopi hende no konosé kos ei. Ah, ta tin, ami antes e marka Fruit of the Loom no, mi ta tin masha rabia riba Fruit of the Loom pasobra ta na 21 banda di misa di Santa Familia, Santa Ana Santa na. Familia, Santa Ana. Santa Ana nan ta bende, anto e kalidat tabata ta, no ta e kalidat di e Fruit of the Loom djawendia. Ai no. Ma keda ku un trauma pasobra e ta drenta den bo chanchan. E decidi, bo ta henter ora bai ke calzoncillo. Mi, mi ta tin masha rabia. Tora tin cumpramento di cats. Mi ta na bata mi ke nan cumpra mi cats. Caba, nan ta bai bata ta tin trets di cats nan maron cu dopi grandi cu blauw. Ta cuatro Ah. aña de cats ni nan nan. Ta, ta Pero- cumiendo bo tin así. E por lagi ta Nike, ta tin Nike shonan. Pero ta tin San Barco. Anto bo ta tin ku bisti San Barco. San Barco tabata di kueru. Pero tin bia e kueru ei tambe ta ta kòrta bo pia pasobra bo tin ku e bisti henter dia i bo Henter por dia. bo bo pia no por rabia no, pero la konfiansa ta tin e tasnan di kueru. Propaganda E mi ta koi. hasi. E tas di kueru. Awor ku mi ta muri pa mi tin un tas di la konfiansa di e tempu ei. E tempu Pa mi ei. Nos ta tin rabia riba nan. Nos no ta gusta nan. Nos no ta ta gusta e tasnan, so nan ta hole stinky. Pero ta cuero fini. Ahora, bo ta por ta cuero grof, pero ta, ta la confianza. Entonces, antes, después, ora nos a bira tiener, nos ta yama la confi. Ah, bo bai compra La cos den la conf, confi, boutique la na la conf. conf. Boutique la confi. Anto, mi tanta difunto ta na casa cohen tur nos stef cu potlood, cu krijt, cu overtrekpapier tabata bin di casa cohen. Anto uniform bo ta tin saya terlenka, tur cos di canvas, bo ta tin tur e cosnan. Anto nos a take it for granted. Pasobra awe hasta bo bai cumpra imitation di Nike, pasobra imitation tin na Corsou por ta tin the real thing, pero bo no sa mas. Ta gou un doshen florin anto mi yu tin pia grandi. No shete ku seis. Ke ben ora Djes bo tres bai yega ariba. No, ami no, no, e tin pia su mama djesun, te ei, te ei. Pero bo kumpra kèts djesun anto ku bo ke kalidat na bo pia, so ami si ta bisti kèts kalidat. Pasobra mi bai kana anto hasi ehersisio mi ke tin kos na drechi na mi pia. Ta tur mama por. Converse. Nos ta tin rabia riba Converse, no ta berdad? Awe Converse ku e bala den banda ei ta un icon. E Ta un koi. hip. E koi. Si bo no ta haña nada, e koi. Tur hende ke un Converse na nan pia. Dus, bo tin ku evaluá e kosa, no? Anto mucha hòmber ta bisti karsoncillo, nan ta bisa jockey. Anto Tico tin rabia riba Fruit of the Loom. Fruit the Nos ta tin ku Loops. bisti, nos ta tin ku bisti e, e pantynan Nan ta yama nan panty di ganchi, bloomers. Nos ta tin ku bisti bloomers, muchu muhé tin ku bisti bloomers. Nos no tin mag di hole brasa, deodorante, bo tin ku baña. Anto e puiru pon, òf aman, puiru bo kurpa. Pa bo hole kueru riba hende. Sí, anto hende grandi, no? Mi wele ta ta bisa, pasobra bo ta hunga basket, no? Ami ta hunga basket, hopi deporte. E ta bisa bo no kologa riba otro mucha. Bo ta kue nan holo sodó. Anto tin bia ta sinti sa bo tin holo sodó. Bin pa mi yuda bo aki. No, bo ta holo bo ta holo chubatu. Kort'é, hunt'é bo dje e brasa, e ta chupa tur e holo malu. E hopi hende usa ku lamunchi Yes, kita lamunchi. tur holo di brasa, boy bo brasa. Ami awendia mi ta skende mi ta mi no por mira kabei ke si di e e e ño lo por pega. Shona na e punto aki. When life gets blurry, adjust your focus. De tempo kinan Nos tin di ajustá nos focus pasobra tin un kantidat di informashon klave ta saliendo. Anto no kere, kòrda nos bisa bo, nunka kere loke nos ta bisa bo. Skuch'é, not'é, bai investig'é. Bo ta sabi ku World Health Organization ta prohibiendo pa bakuná mucha? Ami wak si mi tene aki pasobra ami wak so m'a pone si por tal ta na mi kue esaki otro kos importante. Ta parse ku e bakuna no ta duna protekshon kontra variante delta. So nos a blo papia di un kantidat di variante. Bo sa ke variante nobo ku ta asotando Inglatera fuertemente yama delta. Anto Dòkter Feige, Eric Feige di epidemiólogo Inglatera, esei di e dòkter Izzy Gerstenbluth di Inglatera, ta bisa ku 45% di persona ku a muri ku Delta den Inglatera tabata kompletamente bakuná i nan investigashon di nan datosnan ta konfiabel. Ata e informashon aki, www.facebook.com 10370 46283 strepi posts 10222 747 49 689 345 strepi vraagteken SFM NSN gelijk na MO. Buska e informashon einan. Pasobra esei ta nifiká ku na Inglatera si nan ta registrando, ami ke sa ken ta registrando Kòrsou, pasobra un ke registrá ken su kara a bai felijn, ken tin doló, kua tipo di doló, Si dòkter tin di tapa, si nan bai dòkter mes ta no papia. Hende tin bèrgwensa, nan ta nan ta bisa hòmber, yora tur hende ta sa kuma bakuná, hòmber, enton nan spièrta mi, no mi no shona. Nan serka e Facebook, subi e Facebook di World Alliance, esaki e Facebook akinan, World Agents of Light, Agente di Lus. Ku ta bisa no na tur tipo di diskriminashon na trabou tambe, na apartheid medisinal i pasaporte di bakuna. Subi e Facebook enanan anto buska informashon. Si bo tin pregunta hasi pregunta i si bo tin sierto kehonan despues ku bo bakuna un bia òf dos bia, ya komo gobièrnu no ke registr'é niun kaminda ofishalmente pa sabi kiko ta kiko, nos ta pidi bo pa bo Yuda nos registr'é pa lo menos nos por tin datos pasobra tin hopi skondementu di informashon. Anto esaki ta Dòkter Feiji. Pa bo bisa mi, pasobra no, Dòkter Eric Feiji din pa tur e influencersnan i Professor Duits ku epidemiólogo Izzy Gerstenbluth. Mi ke bisa Jerry Semper, pasobra Jerry Semper a hasi overdracht kaba e ta na su ofisina. Un ta na Google el a buska informashon bira epidemiólogo. E ta dieseis aña Harvard Health Environment and Social Justice i e ta un epidemiólogo i un ekonomista den e parti di salubridat. Anto e ta skibi pa Washington DC, e ta biba na Washington DC. Anto e dòkter Eric Feige den aki a bisa lo siguiente. 45% di e Delta variant deaths in England in the past one week, kesi di June 8 pa 14, were amongst those fully vaccinated with two doses of post plus 14 days. Total Delta COVID deaths up to 31 in one week, 31 di nan, 14 dia, nan ta ta fully vaccinated. Ke desir di, ata su cifrasnan, skibi Eric Feige Ding su nomber, skibi Delta variant, 45% of all Delta variants dead in England, bo ta yega na e informacion, anto bo ta find out pa bo mes. Tin caminda nan ta sconde e informacion, tin caminda nan ta publica e informacion, pero e publicamento di informacion ta importante pasobra ta un experimento e cos ta te ainda, e no ta aproba. Ta ora aproba esaki, anto si e informacion aki cu bo tin, cu bo doló, bo a bisa bo tin bo Bo ta lei tete bisa pa e keda registrá sanger, kuahamentu. Bisa no tene miedu, hasié. Pasobra nos ta krea un registro lokal tambe. Anto mi kier sa e siman aki e kaso ku spesialistanan, profeshonalnan, profesornan, epidemiólogonan, virologonan, aktivistanan, abogadonan, e abogadonan mas grandi na mundu ku a gana kasonan interesante ta hibando gobièrnunan den e eksperimento kiko nan a bisa. Nos no ta para responsabel, e kompania no tin para responsabel, pero komo ta eksperimentá den hende, ta starta un kaso na Nuremberg ariba esei pasobra ta den e kasonan ei a kondená tur lokual ku Hitler ku su marionetanan a hasi, ku a kere ku a fòrsa spanta hendenan pa hasi eksperimentá riba mucha, eksperimentá riba hende grandi, riba hende muhé, den nan ovario, etcetera. O ya, ta e pais a disidí, awèl, si ta pais a manda bo bèsie, pais nan ta sera pais, ta bo nan ta sera. Pasobra kada hende ta tin un konsenshi. Abo kon abo ta wak e kosnan aki, Carviano? Bon, manera bo mira, manera bo bisa, kla era spa. Akinan tambe ta tumando lugar mesun kos. World Agent of Light, nan a kuminsá registrá diferente kos pa trese dilanti, anto tiki tiki bo ta mira ku e hendenan ta lantando fo'i soño. Pero ainda bo tin e gruponan ku ta fanátiko, laga nos bisa asina, ku maske kiko bo bin kuné, tur kos ku bo presentá ta fake news. Bo no por hasi nada kontra eseinan. Ta na momento ku kos yega na nan porta, anto ri nan ta realisá kiko ta tumando lugá. Nos ta sigui bringa tur sorti sistema, tur manera pa konsientisá e hendenan kuantu kos robes ta tumando lugá. Tin sierto partinan na Merka ku a kuminsá vakuná mucha. Eseinan tambe a haña nan ku problema kaba. Ke men sigui hasi investigashon shonan paso tin hopi kos na kaminda, hopi kos pasando. No kere nos, sigui buska. Sí, anto Angelica, kon abo ta wak e notisianan de laatste ku ta saliendo? Pa mi ta preokupante pasobra. Dami pone asina aki. Tin un dicho ta bisa the plot thickens. Kada un dia nos ta mira mas kos ta bin aserka, anto nos ta mira kuantu kos, pasobra nan ta bira nan a keda tira santu den nos wowo, anto mi ke sa ken ta bin splika mi òf ken ta bin bisa mi sòri pa esei. Nos a bai links, nos a bai rèks, nos a keda para meimei, anto ainda mi no ta mira niun hende ku ta bisa ami òf abo òf nos plataforma Bo sa, bèrdat obesitas tabata un di e kosnan ku por a evitá ku un hende ta haña covid. Bisa mi e prevenshon, anto stoi banda mi bai vakuná, vakuná, vakuná. Te ku awe nos ta riba e koi ketu bai. Si bo no vakuná, si bo no vakuná. Ama vakuná pasó punto, punto, punto. Awor bòlbe blachi un ratu. Tin hopi hende ku a vakuná. Awor, lego mas esei. Mi ke sa por ta tiko abo sa ken ta e tim di salubridat na Kòrsou ku den e promé enkuentro di prensa ta bai para splika nos tur kiko ta e resultado anto kon nos ta bai sigui. Anto esaki ta masha importante. Niun hende no tin un idea kuantu persekushon laboral tabatin. Si bo no vakuná, anto bo tin ku bai kas. Si bo no vakuná, anto e rei kiko kiko. Kuantu abusu laboral tabatin, kuantu mama ku tata a pèrdè trabou òf a pèrdè ora di trabou, muchanan ku a keda sin mama ku tata, hende ku ta sin kas, e deterioro sosial ei, ken ta bin splika nos ora ku nos man'é sokete a bole bai seka e koudio frustrá hulandes oropeo ei ku yama Raymond Knops? Pasobra te ta na mando, no ta gobièrnu hulandes, pa nos pidi 188 milyar kaminda nos tin un défisit ku ta hopi mas grandi ku esei. Bèrdat, sèn no ta tur kos, Covid a para nos ketu ketu ketu. Pero nos a bula di QR code ku kiko code, nos a habri frontera, sera frontera, bisti mas, kita mas. Ken ta paga pa e falta di informashon struktural ku no ta tei? Ku te ainda mi no a mira. E gobièrnu en place pero nan mester nan tempu. Pero ken ta duna nos e kente? Mi ta komprondé ku nos ta baña Air Belgium ta bin Kòrsou awor aki. Hopi kos bon pero hopi kos ku ta wishy washy ku no ta kla pa nos ku ta biba i sigui trakinan. Nos no ta kohe maleta bai Hulanda. Enton nos ta keda hasta kinan aki. Ken ta bai splika nos esei? Esei ta importante. Un simple question. Sí, i splikashon ta sufisiente. Bo mester duna splikashon no den un direkshon so. Pasobra ora bo bai dòkter, segun mi, dòkter ta bisa, ey, Angelica a haña un remedi pa ovario, mi ta duna tiko tambe, so ami no ta hende muhé. Ami no ta Jan ni Piet. Ke desir di e ta manda bo kue bo sanger riba e kos ku bo ta bisa. Si e no ta bin kla ku bo, e ta manda bo pa un spesialista. E spesialista ta profundisá, konsultá kuné. Anto a base di esei e ta tuma un desishon. Abo suponé ku e desishon ta ku bo tin di haña penicillin. E ta promé kos ta puntra bo, bo ta alérgiko pa penicillin? Pasobra si bo ta alérgiko pa penicillin, bo pasé ta mata bo. Ke ta sirbi? I finalmente abo tin di konsentí. Bo ta bai operá, nan bo tin di firma pa bo hasi e operashon einan. Òf un hende di bo famia, si bo ta fe konosementu, ta firma i para responsabel ku bo duna e dòkter e outoridat pa mete ku bo kurpa en búskeda di un tratamentu mas mihó ku ta posibel. Niun dòkter no por ehekutá nada riba bo sin ku el haña e pèrmit pa esei. Loke abogadonan ke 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 pleita, pero mi ta bisa nan, boso a bay pèrdè. Pasobra si boso no pèrdè den e korte aki, nos ta ban korte internashonal, anto bo koleganan internashonal ku si ta bin yuda nos, ku si a huramentá i no ta forma kartel, pasobra abo a ninga di trata hende ku a pensa otro fo'i bo, ku defakto ora bo wak, ora bo no ke pa hende hasi otro for di bo, busk'é den e palabra fasista. Kiko ta un fasista? Anto bo ta haña extrem rechts, bo por tin fasista extrem links, bo por tin un vergevorderde socialismo te imposicion di estado di nan pensamentu riba nan ciudadano. Anto ora bo yega den esei, bo ta yega meskos ku e e hendenan liber di antes ku a ser eksportá komo katibu pa e diferente pais via di Transpolín di Kòrsou ku a sense kompania move di dje. Dikon mi ta trese esei pa bo komprondé? Pasobra tras di e maldat no. Anto mi ta kontentu ku den e programa ku mi ta tei djadumingu e seka Nature na 94.5 un hende a skibi mi bek el a el a apresiá e feedback i lo mi bin mas profundo riba dje pasobra tras di tur e maldatnan ei bo ta bin haña su origen te na Babilonia, te na adorashon pagano di Baal. Anto i nan ta e diferente hendenan ku a ku a skohe satanismo, ku a skohe pa hasi maldat, pa dominá mundu, pa hasi kosnan pa nan haña plaka sin traha. Por ehèmpel, start sistemanan di banko. Anto hendenan ta kere den dje si no. Ta p'esei su bo ta sabí hopi bia bo mester e banko. Si bo spar bon bo ta yega na loke bo tin di hasi. Ke banko ta hasi? Awendia hopi hende no ta bai riba banko pa proyektonan grandi. Bo ta sa ya mi mester 150 mil for di banko. Bo sa pero ke bo tin? Bo tin 250 mil pa pone bora? Esei si mi tene anto mi fia serka bo. E punto ta kon a krea for di den pasado Un ganamentu di sèn prohibí, pasobra den hudaismo tabata prohibí yuda un hende den nesesidat finansiero, anto kobr'é interes. Anto e hende ku bo fia, bo tin un periodo di tempu den kual le por traha pa paga bèk, si e no logra tin un aña di liberashon i húbilo di peso. Ku ora bo yega e aña einanan, Dios ta eksigí di bo pa bo laga tur kos lòs. Laga e hende den libertat di e rosea ei di bida. Ta p'esei p'e pobernan tambe, despues ku e religiosonan haña e promé parti di fruta, ora bo kabi hasi bo kosecha, no, bo a pasa di punta aki pa punta ayá, bo tin mag di bai bèk. Bo no tin mag di bai bèk. Tur lokual ka sobra, tur lokual ka sobra ta pa hende pober subi ku'e. Ke disi nos sistema bira un sistema hopi kruel ku ta importante pa bo sa. Pasobra bo ta bisa ta kon por ta posibel ku gobièrnunan no por traha na bienestar di pueblo. Anto nos ta bisa pasobra nan ta wòrdu kontrolá pa esnan ku a finansiá nan. Pero ta kombina ta Kòrsou, pero ta na China, e ta na Merka, e ta na tur kaminda. Pasobra tin un forsa diabóliko ku a hasi ku gruponan ku a organisá nan mes a logra usa e método ei efektivamente. Anto bo sa kon nan ta hise pasobra mi ta kontentu ku MFK i diferente partido polítiko a bisa, sigur KEM tambe, Carlos Monk tambe, ku finalmente den nan Enrikesementu, belasting, ta sirbi pa ku esnan di pueblo paga nan kosnan. Wak bon no? Ta kiko Dòkter Steven Martin a bin mustra nos ku Zita Jesus Leito a traha un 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 kataklismo ayanan na Kenepa, un di nos mihó playanan. Ta preshon a bin ka kit'é. Pero ta pasobra ke bay bende tereno einan, esei ta e plan skondí. Pasobra ta kondishoná e parkeo einan, ta kondishoná e kosnan ku mester ser ku plaka di bo, pa despues tene abo for di playa Pikenep, grandi ku chikí, tene bo abo for di ref, pasobra ta barkunan ku ku yatenan ku awor nos a kondishoná ku nos plaka ta bay maneh'é. Meskos ku e mangrovenan ku ta ku plaka di pueblo ta ser asi pasobra tin sèn pa drecha karetera pero a yega na binti mion anto e trabou no ta keda kla pasobra ni hospital ni niun di e área nei un logra limpia nos medio ambiente ta saka porkeria for di barkonan di krusero bai basha nan na shut. Bo por bisa tin hende na e kompanianan ku ta gana sèn di chupa porkeria. Pero e ganamento di sèn ta perhudikando nos medio ambiente pasobra e kompania di barku no por basha riba laman grandi pasobra ta un multa mas grandi. Anto pa dos dròp nan ta laga un yu kòrsou mes ku e bai basha den nos laman kaminda nos ta piska kaminda abo ta kome e piska einan. Anto e maldat ei, e maldat grandi ei ta tras di tur e gobièrnunan na mundu. Anto e ladronnan sinbèrgwensa, korupto neinannan, bionario ku trionarionan ku ta dominá ku nan tentakla, tur e senadornan, tur e parlamentarionan, esnan ku resistí nan ta paga ku nan morto òf ta saka nan for di e proseso demokrátiko ku ta nada mas ku un demokratura. Ta p'esei e lus mester respondé. P'esei mi a gosa e organisashon Agentenan di Mundu den Aliansa komo Agentenan di Lus. Tin un otro grupo tambe, Agentenan di Lus, ku a studia nos kultura ku nos historia manera mi amigo aki Calviani i tin mas ku Jean Henriqueznan ku Stanley Kirindongo a hasi asina tantu esfuerso pa ku konosementu karga nan bateria mental pa nan lus lusa den mundu, lusa na esnan ku kier haña konsumentu. Kèdesir ta di importansha pa nos komprondé i pa nos no spanta laga e energia negativo i kibra bo sistema inmuno pa bo ta den balansa. Pero bo mester komprondé si ku no ta asina asina hende ta malbado. Un ta pasobra e ta un bon abogado e ta logra saka hopi hende kriminal ku mester asta ta será sak'é liber. Ta pasobra e tambe ta kriminal. E tambe tin un mente putrí ku ta usa lei pa saka kriminalnan, hende kasi malu, pa nan haña ménos straf, pa nan bin bèk bin kastigá. Mare ta nan nan ta kastigá, no, nan ta bin bèk bin kastigá henter e komunidat. Anto e wes ku bo ta bisa e ta papa moli pasobra e wes hulandes ta dikon bo ta kere riba e barkunan di e di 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 marina hulandes Koninklijke Marechaussee ka kabi ku e 1285 kilo di kokaina for di dos boto rápido boto rápido for di dos marina di dos boto la tin un merikano riba dje. Pasobra e lei lali lali ku ora e hulandes kue ke bin deposit'é aki pa kuminsá nan tort'é, nada ta bin afó. Ke si nan ta duna chèns pa su doño bin kue. Number dos, si sera e hendenan, pues ta laga nan bai. Ta nifiká e merikano ku su leinan si ta loke nan ta yama kue yabi, sera bo, bo nochi pasa bon. Ta nifiká ta dikon un kaminda si ta pasobra nos ta mas hustu òf pasobra nos ta trosi. Dikon ora bo papia di pedofilia ku hopi bia bo ta ñe nèt den hendenan ku ta bisti tur e toganan i nanan. Ta bisa bo ku ta tur, pero hopi hues, hopi abogado, hopi prínsipe di paisnan grandi yen yen di plaka ta den perversion seksual. Anto nan tin nan clannan ku ta harma e kos aki pa nan. Ata Biden ku problema grandi enanan. Di tur e muchanan ta bin sin famia, sin nada, paso ata nan den kouchi enanan. Kinan ta pa ken e muchanan ta? Anto si bo no analisa loke ta pasando den mundu, bo ta kere ku einan ta besi bon pa e muchanan. Bo ta kere di bèrdat ku nan ta bèsi bon pa e muchanan? Awor djis hasi bo mester pregunta. Suponé ku finalmente nan ta usa nan seksualmente promé, anto sakrifiká nan na dios diabóliko Baal. Bo ta bisa mi, No, ta koe kèns. Awor laga mi splika bo un kos. Mi ta ta riba barku di krusero Statendam, òf ta un dje dam mi. Nos a yega Tenerife. Nos a yega paisnan afrikano. Enton nan a bai mustra nos kon hudaismo a bin brua ku un tradishon di e pais e ora kos ta bai malu ekonomikamente, ora nan ke logra sierto proposito ku ta e dominio atraves di finansas, anto e ora ei ku bin manera un Manera un covid aki nan bin ku un malestar ekonómiko grandi, anto esun famia tin di sinti su mes impulsá, pasobra semper probechá tòg di tur e kos ku Baal a duni, e ta sakrifiká su yu. P'esei den Beibel ta bisa bo, Ken a siña bosnan pa pasa bosnan yu den kandela? Ken a siña bosnan pa sakrifiká bosnan yunan na dios diabóliko, ku no ta Dios? Pero kon den kaba i e ta tuma lugá. Anto, a base di esaki, tin un poderio ku ta dominá e mundu, pero nan a realisá sí ku pueblo ta hopi desapuntá. Un desapunte sumamente fuerte ku e sistemanan religioso i e sistemanan di gobernashon. Anto ta den e kuadro ei nan ke buska un reset. Un reset pa nan por eigenlijk bisa bèrdat absolutismo subi, oligarkia no a sirbi, demokrasia no a sirbi, nos ta reset kos pa hasi kosnan mas mihó. Anto ta bon pa nos sabi ku tin hende ku ta pensa diabóliko ainda. Semper kada tempu un ta liderisá i ta tuma e sla. Pero wanneer ora bo wak, nos tabata kombersá ariba ku nos ta lubidá kosnan pasobra nos kier sa manera bo a bisa Calviani ku tur kos ta bin kaba ku Tula. Pero tin e hudiu Españó katóliko kaminda Amsterdam, kalvinista protestant a krea un lugá kaminda religion i neutralidat i rèspèt lo ta tei, a permití ku e persiguishon di Inkisishon ku tabata pasá dor di miembronan religioso ku ta ta ke e pertenensia di e hendenan akinan. P'esei Bèblia bisa bo. No deseá ni kudishá kos di hende. Loke mi ta mustrando ta ku loke nos ta mira awe ta e maldat di a drif bai for di norma i prosedimentu di nos Kreador. Anto dor di drif bai kere, No, e koi ta fake news. No, e koi ta religion. No, e koi ta, e gai ta bon gai. No, un ta bèrdat. No ta Obama. Anga si un pregunta. Suponé ku resultá ku ta Obama a duna sèn via di Fauci pa skondé na China pa traha e e vírus aki nan. Ke lo bo pensa e ora di Obama? Ke ta ta yan bon gai? Ke bo kier sa CIA ta? Bo ta guarda James Bond? James Bond un ta ta License to Kill. Nan ta drenta, nan ta bisa tambe dia nan kue bosnan, kòrda bon gobièrnu no ta para bosnan tras. Un ta Merka manda bo. Esei ta sakrifisio pa pais. Nan ta drenta, bai tras hendenan di droga, kue nan droga, bende e droga, kue sèn hinka den hopi proyekto Ku por mira lus di dia ku ta proyektonan robes ku ta avansá e pais pa korumpí hendenan den posishon di outoridat pa despohá i hòrta e pais ei di tur su rikesanan natural, anto nan tin kunes en apsoluto ku e bienestar di e pais ei. Ta p'esei bo a haña e rebelion di Manuel Ortega, ke tipo di gaine di Nicaragua, ku ta para na e otro banda pero ta bay usa e mesun metodo. Anto riba e wega ey e ley mericano ta gana bo pasobra nan ta sera CIA, pero nan ta sera abo si, tira e yabi te ora bo muri y e ta un di esnan ka muri. Mi ta trece esaki pa bo por comprende ku e maldat ku nos ta mira enanan no ta mara na hende, e ta mara na un clique. Ta p'esei m'a bisa, si abogadonan a forma un kartel, kartel ta mafioso ta forma kartel, un kartel pa no benefisiá tur hende segun ku nan huramentashon. Meskos ku e dòkter, un kartel pasobra si e sali papia, Facebook ta tir'é afó, pero bo pèrdè su lisensia. Nan ta nan ta menas'é p'e pèrdè su lisensia. Danki Dios Tin na Kòrsou tambe dòkternan ku a join World Alliance of Agents of Light ku ta bisa nos no ta di akuerdo di e lokual ku ta hasi. Hende ta liber pa tuma kualker medisina eksperimental ku nan tin. Si mi tin kanser, anto podisé mi ke tuma e desishon pa biba un tiki mas, pode ser miserabel, pode ser sacando tur dia, tratando di un medicina cu no ta aproba. Keda na mi si mi ta usa si of no, pero e chance grandi ta cu lo mi muri toch of lo mi pasa malo, pero si no, lo mi lo mi crea e posibilidad pa riba hende el a wordo di test di manera cu otronan tin beneficio. Laat mi mustra bo con cruel e ta. Imagina bo cu tin un malesa cu a spanta tur hende. Humamentu ku finalmente despues di hopi, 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 hopi kasonan a bin rekonosé ku e fábrika tabata hinka den e nikotina, e ta ta hinka kos pa bo bira adikto. Anto bo ta huma, anto bo ta muri, bo ta afektá bo pulmon, pero awor resulta bo ta afektá e niet-smokersnan ku ta pafó tambe. Mi ta hasi e komparashon ei pasobra bo ta humando, pero bo ta hasi esun ku no ta huma malu tambe. Te mesun kos ei ta pasa awor aki den konosementu ku nan ta komprondé. Dje spike ku nan hinka den bo man ku no ta keda para aki, ku ta kuminsá move den henter bo kurpa, ku aminda no tin ningun estudio ku ta bisa ki ta pasa si e bai kurason, ki ta pasa si e bai bo witte bloedcel ku ta den bo den bo ruggengraat. Ki ta pasa e ora ei? Un tin datos. Pero sa kiko ta e komatris ku ta? Abo, den forma di respetuoso, bo ta biba ku un hende òf bo tin yunan ku a bisa bo, Papa, ami si no ke bakuná òf un famia ku si ta bakuná. Awor abo tin no di pasa bakuna. E spike ei, meskos ku niet roken, E spike ta bin pa bo. Meskos ku nan no ta protegí kontra di covid, nan ta pega nan por pega hende net andersom. Pasobra esun ku tin un bon sistema di inmun no ta asina. Anto, si ta esei ta e kaso, e ta plama. Anto e di sa, ami ta bon bon. Ami ta mooi, ta pone mi kòrda tempu e muchanan ku ta kore baiskel, anto bo ta siña kore baiskel siman. Anto bo ta hasi keis. Anto bai bin. Mama, mama, wak! Siman. Despues bo a siña, bo ta hisa bo dos pianan tambe pone riba stuurwiel. Mama, mama, wak! Siman sin pia. Si ei bo ta bin boka ketu, mama ta bisa, Awor dikon bo ta grita? Sin djente, pasobra bo a kai kiba tur bo djentenan. Ke desir di e akshonnan ta hiba bo aki kuater luna, aki un aña, anto ban spera ku ta promé ku e permit ofishal drenta ku por evaluá bisa no, e eksperimento aki ta tresiendo demasiado konsekuensianan físiko, dolé kabes, un kantidat di difikultat, wowonan ku ta sali feskel, hendenan ku nan kurason ta para, hende ku mester operá nan. Anto bo min papia e orinanan di un kantidat chikitu di esakinan ta. Anto fe ora nan ta mishi ku bo dna, Nan ta mishi ku e buki ku tin tur instrukshon skibí. Nan a pone nan mes den e posishon di bira bo kreador. Kreador di un espesie nobo ku no ta traha segun imágen di su kreador. Anto kiko ta e plan di esei? No lubidá ku den guera, den guera, ta train hende, kondishoná nan, duna nan droga, duna nan training pa nan tin asina tantu rabia ku nan ta mata hende. Anto ora guera kaba, e pais ta sera man ku otro, nan a kue tur teritorio, gana tur sèn di mundu, humiliá e otro den tratadonan di pas ku ta start gueranan mas despues pa motibu dje humiliashon einanan. Asina e Segunda Guera Mundial a start, asina Promé Guera Mundial a start. Anto e ora ei, hasiendo esei, nos ta mira ku e hende ta ser ultrahá i ku finalmente e logronan ku nos a logra den mundu, ku nos ta hendenan liber, mira China awor aki, mira e diferente paisnan kaminda hendenan no no tin e e libertat. Pero bo tin di bai bek na su origen, bo tin di bai wak bal Nimrod. Nimrod tabata poderoso kasador kontra di su kreador, pasobra e ta mata hende, su deporte ta ta mata hende, ta laga nan hui anto ta mata nan, e ta yag riba hende, ta mata nan. Awendia guera ta meskos. Ta ken ta e paisnan ku ta bende un kantidat di arma? Ken ta e paisnan? Un ta Merka, un ta Hulanda, un ta Rusia, un ta China, un ta Fransha. Un ta e paisnan, Bèlgika, un ta esnan ku a kolonisá. Hopi bia nan ta usa nan kontakto den e teritorio den ku nan a kolonisá pa suministrá arma, pasobra ta bon negoshi, arma pa destruí. Anto di se ya. Cassius Clay tabata ta terorista, Cassius Clay tabata ta loko, Cassius Clay tabata fake news. E di no, mi ta bai será, no ta problema. Bo ta usa hustisia merikano kontra mi pasobra ami a disidí ku mi no ta mata ningun ruman ku ta biba otro kaminda, ningun ser humano ku ta biba otro kaminda. Anto for djabe mi no ke yama Cassius Clay mas, mi yama Muhammad Ali. Anto el haña rason? Si el haña rason. Bush a hiba tur hende den guera. Bush a haña rason? No, Bush no haña rason. El a mata, krea, bisa nos ta ban trese un mihó sistema di gobernashon. Un desaster. Awor nan ta bai. Awor nan ke bai. Awor nan ta saka e ehérsito aki nan. E desishonnan loke mi ta bisa bo nan. No keda wak loke otronan ta hasi malu. Wak paden di bo isla tambe, Kòrsou. Pasobra e mesun kos. Ku e grupo mafioso, pasobra un mafia e ta, un mafia pa kontrolá loke lo mester tabata ta e bienestar di pueblo di Kòrsou, hopi polítiko, mi ta spera e gobièrnunan aki no ta usa un kantidat di informashon ku nan ta haña pa benefisiá nan mes ku nan grupo, anto nan ta despohá bo di bo playa, duna ekstranhero, abo bin paga. Belasting, tax holiday, abo ta paga belasting. Si ta shen florin nan tin di na bo bek, nan ta bisa, no, bo ta shen florin bek, pasobra te ku shen sesenta florin mi ta na bo bek. Ken a trae lei chimbo ei? Pasobra bia ta nan debe bo, ke si di nan ta kobra bo di mas, keda ku bo sèn. Pero esun ku nan tin di kobra. ku por aportá na drecha kaminda, hasi esaki, hasi esaki, no ta kobra nan. Anto ta prepará infrastruktura. Wak plan di infrastruktura komo un plan pa usa plaka di pueblo pa priva abo di bo bienestar, manera mi amigu Juni Joseph konstantemente ta bisa. Yen plan chimbo ku finalmente ora bo drei wak 40 aña di turismo di Kòrsou, geen seka p'e turismo tin un futuro den pa yu Kòrsou te ainda. Bo ta mira yen movida si nan ta saka potrèt, skibi dokumento, splika esaki, splika esaya. Ora ponchi bini e pacha, ora ku mester a manda hende kas a kore ku 40,000 hende. Anto SOA a koperá dor di no registrá nan. Dikon bo ta kere no registr'é? Pasobra si bo registr'é ta dokumentá ku e gobièrnu aki no a hasi nada esun ku a kabi sali pa por a trese e hendenan bèk den trabou i nan sali sin trese un plan ku ta duna perspektiva. No, nos ta krea tantu mil trabou ku ta kuantu baka? Ekis baka. Ora nan bisa mi mil baka ta pone mi kòrda DJ Ramil, mil be! Pero ku bon piesa. Paso si teta tini bin ke baka nan lela bin ku nan. Un ka start un kantidat di pleitamentu. A start un kantidat di pleitamentu di kon bo ta kere ariba e plan pa medisina alternativa. E kartelnan, e mafianan. Di kon bo ta kere ku Colombia tin éksito ku e marihuana di pa pa consumo di medicinal. Di como ta kere aki no. Paso e mafia cu ta ke cierto conan ta mira cu nan ta for di esey. Paso un otro un grupo podi ser ta drenta prome cu nan den dje. Paso e co cu nan ta papia di openbare aanbesteding nan tin tambe onderhandse aanbesteding caminda toch nan ta burla di tur e leynan paso finalmente ta usa placa di pueblo cu abo ta paga Pa abo no haña nada, otronan si haña, pero un ta na Kòrsou so. Anto den e kaso di e bakunamentu ku mester a tuma lugá na rònt parti di mundu, ta kiko e plan einan tabata ta? Pasobra si tabata salubridat, lo a yuda India fe trempan. Si tabata ta salubridat, lo a yuda Argentina i no a ninga Argentina un kantidat di kos bisa nan pone bosnan estado propiedat di nashon komo assets komo garantia pa nos por kobra nos sèn pasobra nos ke kobra nos sèn ken skapa of laga skapa no ta nos asuntu dikon awor Pfizer ta papia ku awor si e ta bai krea un pildora pa pa para covid. Pasobra sa ku ivermectin ta para covid no. Kese ke no ta bay wanta masha mas ku e programa di bakunashon. Ke desir di nan no a spera ku e resistensia manera nos ta mirando na Kòrsou awoki i na Hulanda i otro parti di mundu lo a bin asina lié. Nan no spera ku e bèrdat lo a sali asina lié. Pero nan a lubidá un kos, ku si nan ta adorá Baal ku Satanas, Ku tin hende ta hinka rudia hasi orashon pidi nos Tata den shelu. Tende kiko Seth a kanta? Pidi nos Tata den shelu, ey, yuda nos pa nos sali for di esaki. Anto otro bes bia pushamentu bek ku leynan nobo, pasobra ta kombini di ripente e hendenan den Twitter, Facebook, YouTube, etc. A pensa ku nan ta todopoderoso ku nan kapital, nan ta join Big Pharma, anto bo nan ta prohibí abo di pensa liber. Anke pode ser bo ta pensa robes, imagina bo, bo kreador a bai eens pa abo pensa ku bo por biba independiente di dje, sin sigui su reglanan ku el a pone. Pasobra na final el a bisa, Kada palabra ku sali for mi boka no ta bin sin logra e éksito. Anto si bo wak loke ta pasa mundialmente, kuantu hende ta muri, e ta bisa diariamente. Bo a wak nunka? Nunka bo por modo di wak e estadístika diariamente kuantu hende ta muri? E ta bisa pasobra e hende den su arogansha diariamente ku su mi ta bari nan for riba kara di tera. Hopi di nos ta muri i un dia nos tambe ta bini na beurt. Ke desir den nos ta p'esei tambe antes hende por a biba mil aña. Despues a kòrta e kantidat di añanan ku hende ta biba te ku nos a yega 75 aña pa pa provishon spesial algu mas ku shen. Pero esei ta pasobra e maldat den hende a oumentá te na un grado kaminda e malu ta parse bon i e bon ta hasi palu manera Calviani di, nan ta bai trae plaka. Mi pa plaka mi ta bende mi mama, mi tata, mi prinsipio, basta mi tin plaka. Anto esaki ta pasa ta, nan ta muri bai laga tur e plaka ni nada. Anto ku yen pensamentunan straño. Ai boso opinion, Alviani. Wak, hende tin e pensamentu ku nan por hasi tur loke nan kier. Pero kada bes nan ta lubida, tur kos ku bo hasi tin su konsekuensia. Ke men, ora bo hasi algu, para tras di dje. Esei tur hende tin ku kòrda. Pasobra maske kiko bo pasa den, sea bon òf malu, e desishon ta keda na bo. Anto ora e konsekuensia bin, para tras di dje. Sumamente importante. Pero apesar di tur e kosnan ku nan a purba di evitá riba media sosialnan, awor aki nan ta haya nan mes na hali palu paso tur ta habriendo bek. E preshon ta biniendo pa habri tur kos bek. Paso bon por keda haya informashon di un banda so, bo mester di e otro banda tambe. Ke men, maske kuantu nan purba, sla ta bin bek pa nan. Paso e pueblo no ta bobo mas. Maske kuantu nan a pusha e parti di vakuna aki, ménos ku mitar di mundu a vakuná. Anto te ainda nan no por konvensé e sobranan pa bai tuma e vakuna. Ta p'esei nan ta usando preshon, ku tampoko no ta resultando. Ke men bisa nan ta prepará, paso Tin komunidatnan nobo a kuminsá lanta. Komunidatnan di hende no no bakuná ku na sierto estadonan nan ta bisa nan si bo no bakuná bo no por drenta, bo no por bai skol, bo no por traha, bo no por hasi kiko. Nan a start un komunidat nobo kaminda nan ta bisa bo abo ku no ta bakuná djis dal bo un kòl ata mi informashon aki yega nos tin un siudat nobo ta trahando. Ke men si nan sigui asina aki tambe ta bira mesun kos. Angelica. Bo sa bèrdat, meskos ku nos tin esnan ku ta propagá kos pa kaba ku humanidat, ku sa ta seta loke ta pasando, un genosidio nobo, meskos nos tin e angelnan di lus, ta por se yama angel di lus, ku ta sali para bo tras ora bo ta na rudia den orashon pasobra orashon wak hopi kos a bai fe moda no orashon ku bo a kai na rudia no a bai fe moda straño no awor ke bo por bai balia comeback bo por balia the Beatles bo por papia di Mohammed Ali pero un beibel nunka un bai fe moda buiten ku lesol habrie e ta keda mesun buki di Dios ke men si nos tin e angelnan di lus ei Awor ki e angelnan t'ei pa un motibu, habri bo wowo, span nan, gara e energia positivo ei, anto meskos ku tin diabel, tin angel. Anto Dios ta un so tin den shelu. Sí, anto Laga nos para ketu einan. Sí, ya mi ta bisa ku hende ta energia. Nos tin di sòrg pa nos ta den balansa. Esei ta e mensahe di awe, pa nos ta den balansa. Pasobra hopi informashon negativo, hopi informashon kruel, no? Hende bira sin miserikòrdia. Anto, kon nos ta evitá di ser afektá pa e pensamentunan ei? Anto, kon den nos supkonsiente nos tambe no ta kuminsá haña miedu? Di manera ku nos ta bisa, nos ta bai hasi kosnan ku nos sa ku no ta bon, pero nos ta hasi nan tòg, pasobra ya tur dia tur hende ta bisa, nan tin mi kansá, mi a bai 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 bakuná. Pasobra ta bo salú bo ta trese na peliger di esei. Anto esei ta di lamentá. Nos a kuminsá ku e pintura aki, ku mi ke bolbe para ketu riba dje. E pintura positivo akinan pasobra mi pone esaki promé. Ora bida ta bira boroso, Ahusta bo focus. Nos mester ta bon di focus. Pero bo tin un responsabilidad di no kere tur cos cu hende ta bisa pa nan cara bunita, pa nan barba, pa nan titulo, professor, doctor, doctorandus, MBA, bevelhebber, opperbevelhebber, gobernador, minister. No kere nan. Investigá pa bo mes, pasobra finalmente manera bo a bisa Kaldiani, kada hende ta para responsabel pa su mes obranan. Na momento ku bo ta ser husgá, ta bo konsenshi mes ta husgá bo, e ta husgá bo pasobra Jan a hasi tal kos. Ora bo bai hues, bo por bisa si ora Jan tambe a hasi kos i nan ke si di ami a hasié. No, no, no. Nan ta husgá abo riba bo kulpa. Anto nan ta husga esnan ku ta medeplichtig tambe. Pasobra nan ta bai midi e grado riba cual nta bo a bisa tur hende cu si nos cera cabes mata Saddam Hussein nos por crea un democracia mas mihor. Mi ta gusta pone den e comparacion no. Awor mi ta puntra e otro. Un ta bo a bisa tur hende, Mai, ami ta bai Colombia. E sa no, pero si bo vacuna bo por bai Colombia. Pasobra bo ta bai tin mester un paspoort. Ah, sorry, si mi ta vacuna. Awor nan a hasi bo pregunta, Kiko lo bo pensa di kon e kompanianan ta bisa, Ey, mi no ke e hendenan ku a bakuná ey pa subri buelo? Esnan ka bisa bo, Si bo bakuná, bo por bai bia. Anto resulta ku awor abo tin di firma ku awor abo haña patatue riba nan. Ayanan tambe bo no por claim e kompania di aviashon pa e daño ei paso. Bo gobièrnu a bisa bo no bin claim e, bo gobièrnu a bai eens ku far bo no no por claim e, anto awor e kompania ta bisa ami tampoko ke bo claim mi. Anto si bo ke bo bin. Ki bo ta bisa mi ku si resulta ku esnan ka bisa bo, bo por bai karnaval si bo bakuna. Paso awor na Europa ku nan kier a bai den direkshon ei tambe, so e idea ta bin zomar akinan. Hulanda bisa no, nos no tin mag di diskriminá, ta nifiká si bo ta drenta un lugá, manera den stadion di futbòl na wòki, sea bo a bakuná shen bia òf mil bia, bo tin di pasa un antigen tèst. Sea ku bo ta super imün, bo tin di pasa un antigen tèst si bo ke proba ku bo no tin covid, anto despues di esei bo ta drenta. Esei ta un medida no destinatorio. Otro ta, manera Calviano ta bisa, ta bai bini e asunto. Bo ta kòrda nan keda traha un fiesta kaminda esnan ku a bakuná ta drenta, kanda drenta, anto esnan ku no a bakuná ta hasi un antigen tèst, ta nifiká bo ta paga dòbel. Nan sigui kuné pasobra nan mira den futbòl mes kon malu e asistensia ta ta. Dikon? Pasobra esnan ku no a tuma inyekshon di bosnan keda ku bosnan stadio pa bosnan so. Ami si bo no ta pega ku ningun covid no, bosnan pega otro i den pa nos por midi kon bosnan mes a pòmpa bosnan mes. Anto awor nan ta realisá ku tur hende ta hasi un sòm tambe. No kosta odidu. E fiesta ta binti eldu. E antigen test ta 35 eldu. Hesus, no. Ta 60 eldu. Anto plus, si mi bai ku un galiña ta 120 eldu. Anto mi mester manda maske ta un beter ku mi ta koi kome. E, e, ta 200 eldu e koi ta sali mi. No, no, dushi, nos ta ban frei banda kanti laman e mes ei. Na pa mai. Wou na atraká bo san bai ke om. Asina tambe. Tambe así. Pasobra uh, na, mi no sa konta na chino si pa bo drenta bo mester hasi antigen test. So, mi ntende propaganda ne ainda. Ku ta bisa, si bo vakuná bo por drenta por nada, bo ta haña un deskuento. Of nan ta bisa, no, tur hende ku drenta ta paga nan sèn. Un ta importá ken ta ta den kamber promé ku bo. Anto kon a limpia kamber? Es di, fuera ku ta tin ko kaba, awor tin covid podi ser tambe ta zwaai den kamber pasobra niun tin purifier. Pasobra nan di ta purifier, mi amigo Edsar Travelli ke bini. Anto te a breaking news awe ka bisa na Inglaterra, 45% ta muriendo di hende ka bakuna. Akinan tur hende ketu. Angelica. Trabo club paga luz den bo cura pa abo cu bo mes. Anto ora bo haña grande break. Anto tin e lugánan ku yama keda ketu, plak bo boka pa bo bai tòg. Bai ku bo tapa boka ku bo hand sanitizer. Anto wak ora pa bo bai kas. E ta bon, Angelica, e ta bon. Wak, si bo, si bo tin hende riba time out of mi ta fia e buki un ratu, hiba e buki bibliotek bek na ora pa bo evita problema. Sí, na. Ta, nos tur Si, tin si mas ta, cosa. si ta buki bibliotek, si ta buki hende. Laga nan bin buske ku auto bai na porta kura duna nan nan buki bek. Buki no ta koi fia, kolonia no ta koi fia. To e otro pareha tampoco no ta koi fia ni riba huurkoop. To den temponan di prueba aki, laga tur hende bai nan kas bek. Bo ta komprende? Pasobra bo tin ku pensa sano tambe. Anto nos ta nos ta adulto mayor, nos ta papia e kosnan habrí, pero nos mester bira realista sí. Den e tempo aki, no ta pa loko bo ta sali bai baila tur kaminda to. Ata bo ta balia awor ku tapa boka bistí, anto bo bai un fiesta na Club Shell. Sí, pero bo tin di, bo tin di, sí, bo tin di komprondé si e pensamentu no. Pasobra ora mundu a spanta pa e fenomeno AIDS ku HIV ku ta muri ku esei, anto ka bisa no, ta relashon seksual pa no tin, no protegé ta trese kos ei. Kiko farma a hasi? Nan a join moralidat? Nan di no. Sigui hasi, sigui hasi bo kos, haña AIDS, ata e píldora pa bo muri aki. E cocktail. Sigui huma, pasobra nos ta traha awor un sigaria sin nikotina den dje. Sigui bebe numa, pasobra awor nos ta traha un serbes sin alkohol Sin den dje. alkohol den dje. Ok, bo ta bai, bo, bo, bo ta bai wak. Coca-Cola ku limonada, pasobra nos ta traha uno sin suku. Light. E tin aspartame den dje. No, ku ta mata djaka. Ai, no, To shit. bai wak. Wa, no sigue asina awendia, awendia. Ora nan bai traha yu, nan ta bisa bo nan pasa bo un sperma light. Asina, asina e kos ta. Pasa ayera na, na, na stadion di Feyenoord. Feyenoord o ta Ajax? Mi ta buru un rato. Ajax. Fanatico. Ajax. Tur hende ta sali nan di eh eh Rutte no ta echt un guy social pasobra no a grita hopi. Anto nan eh, nan ta bisa bon a buta lep un tiki idioot si ta kon nos ta bai wak futbol sin grita. Splikame koe. Abo ta bai wak futbol boka sera? Ami ta keda mi kas, ami no ta bai kabiwaki. Nan ta bisa no, e sabí no ta skohe kada paso di dje kuidadosamente. Awor aki nan finansieramente mi sabi ku hopi negoshi ke mi sèn, pero paso nan ta hasi koi tra chambon ku tradó kere ku nan ta kita nan, anto mi sa ta kua nan ta, mi no ta kumpra einan. Anto ta bin mas aserka. Mi no ta sòru pa esnan ku no ta bakuná aki ku bo ta yama nan asina, nan ta representá seishen miyon florin antiano pa aña. Awor, ani e sèn ei bosnan no ta gusta, awor nan mi splika bo, e sèn ku hende ta pasa, bo a limpi'é pa e no tin covid riba dje, pasobra por el dinero baila el mono. Ese awe den nos programa nos a promo di laga abo komprondé ku tras di loke tin e e parti boroso ei ta manera rònt parti di mundu nan ta basha un bela riba e. Te Bijbel a bisa hende tambe ku Satanas ta pone un bela dilanti bo pa bo no mira e bèrdat. Anto e ta krea yen triki. Ora bo tin Mes tantu tempu ku hende ta na eksistensia, awel e tin miles i miyones di aña mas pasobra e ta den e promé kreashonnan den shelu. E no ta un angel mahoso, no kere ku Satanas ta kon mahoso ku nan ta pidi. Oh no. E ta un angel masha sabí mes, pasobra el a usa e sabiduria pa ta igual ku su Kreador, pa outsmart su Kreador. Anto esei e ta usa kontra di hende. Si ta pedofilia e bo gusta, e ta hasi bo pedofil. Si ta prostitushon bo gusta, e tin kabo den prostitushon. Si ta gaña bo gusta gaña, e tin kabo den gaña. Si ta komo politiko bo ke sa alimentado di hende, e ta manipulá bo pa na final bo no ta hasi kos pa hende, bo ta hasi kos pa bo mes, ku bo amigo ta gusta tambe. I asina nan e ta hinka kada hende den e trampa. Ta bisa no kai den su trampa. Anto pa bo no kai den su trampa, bo mester ta bon na altura di loke ta pasa. Anto lo bo mester tin di hasi sakrifisio. Manera nan mi laga bo sa wak e. E video aki. Mi amigo Carly Bom ta bai ta un di dia aki den su programa bek. Anto el a bisa, no laga un hende djafó start bo motor pa bo bula wanneer boom! No sé si hende nan ta buska, tende esaki, tende gai aki. Mag ik jou wat vragen? Jazeker. Wat is volgens jou het geheim van gelukkig zijn? Mag ik jou wat vragen? Jazeker. Wat is volgens jou het geheim van gelukkig zijn? Ik denk dat dat is niet discussiëren met domme mensen. Nou, daar ben ik het niet mee eens. Je hebt helemaal gelijk. Mag ik jou wat vragen? Jazeker. Wat is volgens jou het geheim van gelukkig zijn? Ik denk dat dat is niet discussiëren met domme mensen. Nou, daar ben ik het niet mee eens. Je hebt helemaal gelijk. Como aí? Como Dom aí? den bo cara, dom den bo cara. Sí, no pasó. Arriba cierto momento ta pasobra, waki, e hende a primi bo knopi pasobra, ey, mi no ta eens ku bo. Awor ta start e zongo ku bo. Esei ke ta bon. Éxito. Biba Kòrsou, bo na start ta bisa. Biba Kòrsou. No, pero, no, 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 biba Kòrsou, e ta ok. E ta ok. Awor no, bo ta bai para diskutí kuné pa bo proba, bo a bisa, el a bisa, bo a bisa, bo a bisa, bo a subi stèm, el a subi stèm, ata bo ke bringa, e ke bringa, ata esaki. No, kòrta e kos den su tò. Mi welo ta bisa, kaminda bo dede kòrta, no buska paña maré, no laga e keda basha. Anto, kon bo lòs esnan? Tin bia e e kos a bai asina i sobir. Kita bai laga e kos i nan biba Kòrsou. Anto e ora i nan, en mi wòrdu pone kòrta. Mag ik jou wat vragen? Jazeker. Wat is volgens jou het geheim van gelukkig zijn? Ik denk dat dat is niet discussiëren met domme mensen. Nou, daar ben ik het niet mee eens. Je hebt helemaal gelijk. Kiko bisa ta mi Mag ik jou wat vragen? No ta gasta mi energia den diskushonnan negativo innesesario. Esei nos ta bisa, no kere nada ku nos ta bisa, sino bo ta pèrdè bo energia. Skucha, hasi anotashon, investigá, bolbe investigá, anto laga e informashon ei bira di bo, si bo ta di akuerdo kuné. Si bo no ta di akuerdo, sigui investigá, bolbe investigá. Mi ta invitá bo pa bo subi riba e Facebook di World Alliance of Agent of Light. Agents of Lights, agentenan di luz. Nan, nan, nan punto ta un cantidad di cos, di un peticion, paso e accion di firma di tanto esnan cu a vacuna un bia, cu no a vacuna, cu a vacuna dos bia, cu esnan cu ta opta pa suna motibonan cu nan no ke ser vacuna, nan ta uno den respetá derechonan i ku rèspèt pa otro. Anto den esaki nos tin di apoyá otro pasobra dia nan hòrta ami for di e derechonan ei nan ya kaba nan a pone base pa hòrta abo tambe for di di bo. Nan ta sheke tradónan awe, anto mañan nan ta bisa bo na trabou, Ey dushi, trabou ta skars, mi sa, bo a bakuná, mi sa tambe. Anke mi sa ku bo no kier a bakuná, pero awenochi nos ta man kore kai un tiki, anto man hür un hotel. Ke si bo ta drumi ku mi, si no mi ta mi ta kita bo for trabou. O bo bay sapatia, se ke bo bay sapatia. Anto mi ta papiando ku e kès, mi ta papiando kos ku ta pasa den nos komunidat. Vianney, hende kaya nos ta. E kos ei no ta pasa na Kòrsou. Claro, menshoná nòmber mi ta fluit. Paso mi konosé nan, mi konosé nan. Anto ori, bo ta bisa, ya, mira kuantu kos hende mester hasi pa nan pan di kada dia. No, hende no mester bai na prostitushon pa nan pan di kada dia. Nan no mester laga nan wòrdu violá di nan derecho man. E doño trabou no tin derecho di puntra bo nada, e abogado no tin base pa defendé bo, i pió ainda, el a bira un mafioso den un kartel ku ta defendé maldat pasobra su huramentashon tabata ta ku lo e trata bo komo kliente. Pero nos no ta yora esei Paso su coleganan a ta wak nan sapatea. No, pero e hulandes abogado no por bin traha aki riba nan, e mericano no por bin traha aki riba nan. Awel warda bosnan curpa paso nos tin mericano, ingles, chines, portugues abogado ta bisa nos ta bin yuda bosnan pa ningun abogado cu ta den cartel gana niun caso contra ningun hende pa motibo cu el a manipula cu ley. I si mester ku e wes ei tambe ta denunsiá nan internashonalmente. Ku esei lo afektá e imágen di Kòrsou? Anterior e parlamento wak kon e ta deal ku e asuntu paso bo realisá si ku tur hende ta muisstil, parlamento ta muisstil ku eksepshon di Rennox, tur e team ta muisstil. Ami a puntra, m'a bati na porta, m'a bai, m'a manda pregunta, m'a yama na e sourcenan di mas haltu na Hulanda, no nan ta papia ku mi, na representashon di Reino mi no ta haña nun hende, e parlamentarionan, ni un. Ni un. Rennox sí. Rennox ta aktief. Esnan ku a bai, awor a kuminsá ta papia. Anto mi ta puntra mi mes, pakiko tantu show off? Pakiko tantu fama? Ami tin un Facebook ta di mi, pasobra ami ta un hende chikí mi ta. Pero why mi no ta comprende tanto PR PR. Laga nos ban PR hopi aki cuater luna of despues di october. Mi tin update di tempo tambe, anto paulatinamente nos a cuminsa wak weer pa nos cana yega october. Nos ta na seis. Nos ta na seis shonnan. Nos tin ku bai yega dies, anto nos tin ku yega 12. En Pasobra nou nos punto, no por bai un di tres lockdown. Nos no por afford. Ei, einan e punto, keda wak e tempo pa nos. Keda wak e tempo pa nos. So, oktober, oktober, si nos mester bai den lockdown, un par di hende tuma mal desishon. Anto e mal desishon ei ta basá riba e preshon ku e otro kartelnan chikitunan i gruponan di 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 preshon. Grupo di preshon ta grupo di kartel. Nan ta uni forsa pa fòrsa bara. Sèn. No salú. Anto den e Ah, kuadro ami no ei, por afford bodyguard tampoco. Ni sí, e kono anto kono ta bin. den e kuadro ei importante ta pa nos wak e loke ta sosodé, paso semper mi ta kambia programa. Al is de leugen nog zo snel, de waarheid achterhaalt haar wel. Pasobra ora yega asina leu ta sera hende den gobiernonan, ta sera hendenan den salubridat i aki tambe un par di hende lo haña kandela na nan chencha. Nos ta spera bo dia 26 kuminsá pone riba bo ku si bo no a firma òf no subi bai riba e petishon pa ku bo ta henter e e pensamentu ku ta wòrdu deskribí den e e petishon einanan bai riba dje di World Alliance of Agents of Light, agentenan di lus internashonal akinan. Anto bo ta haña informashon, anto bo por apoyá sea ku bo a bakuná òf no a bakuná, bo por a bakuná, bo por respaldá e lucha pa hustisia, e lucha pa hende keda ku su trabou. Pasobra ora doñonan di trabou ku a bin ku fleksibilisashon a skupi tur e trabou na fondo, haña sèn, no, no, 80% di kual nan finalmente astutamente a bisa e hendenan ku ta tin vaste dienst tambe ku bo ta gana 80% so, ku ta un un inhustisia, anto e trahadónan a aseptá esei tambe pa no start pompamentu ku trahadó, ku doño di trabou. Un dia nan ta haña nan kastigu si, tur hende kasi si ta haña nan kastigu. Anto tardi òf tempran e bèrdat ta sali ken ta tin rason, ken no ta tin rason. Anto yori nan esnan ku yora mi ta spera nan ta yora pasobra nan a repentí i no pasobra nan yora pasobra nan wega a ser deskubrí anto awor ku nan tin di chup'é i lemb'é. Yama, nos yama yo, Angelica yama yo. Ayo, oh, bo ta bruto. Mal manera. Salviani, llama yo, ayo. Shonan, disfruta de dia, disfruta di bida, maske kiko pasa, kiko bin. Pluk de dag. I ami, mañan lo para un rato ketu pasobra nos otro amigo, Chimbe Ilia, e ta bin haña un doctorado na ICUC. Anto, mi ta acorda Scott tambe tin un doctorado honoris causa. Anto Chimbelia ta unu meresí pasobra el a traha programanan pa konsientisá pueblo, su kantikanan ku su su kanshonnan ku su letranan a mustra ku e por a mira futuro, e vishon di e futuro. El a bisa bo e trein ta bai laga bo Boneiru, ata Boneiru a para laga trein a hasi shh bai laga nan. Ora nan ke Boneiru bèk, mi amigunan na Boneiru nos a apoyá nan si. Pero a gaña nan. Ora bon, tur e kos ta kuminsá ku engaño. Chin a prek dor di e engaño einan. Si ku no, a resultá ku ta foi Banko Sentral ku a bin esei no mester a bin, a bin sem pa influenshá kampaña negativamente pa haña un veredikto. Dios ta kastigá pasobra gobièrnunan komo tur tin koi tapa, un bai tras di e hendenan kasi koi. Pero nan lo haña nan kastigu. Pasobra mi a mira hopi di e hende einan, anto mi no ta hasié komo mofa, ma nan a. traha nan imperio, nan a sera kompanianan di aviashon, nan a hasi esaki, nan ta te hòmber ku e muhénan tras di gobièrnu den desishonnan masakral. Awor ke ta hasiendo aki? Ta hasiendo aki? Ni kome nan por kome, ta kuminda nan mester duna nos. Tin bia ta sonda nan ta haña. Nos ta lubidá ku nos ta muri. Bo sa ku bo tin di pidi Dios tambe pa bo tin un morto trankil, no agitá. Imaginá bo ku Moisés, Moisés no a mira korupshon den tera. Dios a desa lag'é desaparesé, lag'é desaparesé, a desmaterialis'é. E no a bai bestia no bai komé nada dje kone. Esei ta un dje mortonan mas prestigioso ku mundu a yega di konosé. Ku e hende su bida yega na fin, anto meskos ku Hesus a pasa su último rosea deman di su Tata sperando pa e wòrdu resusitá, loke a sosodé despues di tres dia. Meskos tambe, hopi ka bai dilanti lo haña e rosea di bida bèk pa Doño di universo atraves di Hesus ku a haña enkargo pa duna hendenan e resurekshon. Anto den e periodo ei Satanas, manera awor ki ta, no t'ei pa krea tur e grupo di hende. Afinal si, anto ta bisa bo, apesar di esei Hopi ta bolbe kai paso hende ta pretensioso. Felis dia! Nos a kompartí un tiki informashon bíbliko si di no di lesa e tekstonan pa bo no sinti ningun tipo di preshon, pero ta informashon ku nos mester sa pa nos por pone konfiansa den loke ta bini den futuro. I loke ta bini den futuro ta kosnan positivo. Nos a mira si nos hóbennan tin un vishon asina kla di nos Kòrsou, Wow! I ku nos sigui alimentá e spiritu den nos tur, kosnan lo kana. Entonces, laga nos kaba ku e kanshon di Seth Wright ku ta bisa, Meskos ku e perla den Karibe aki riba e pedestal aki tende kon Seth kasi mi bisa ta yor'é, Seth ta kant'é, e ta yor'é. Ami wak e. Segun nos ta biba bida, nos ta siña interpretá nos huisio ku balornan, nos sentido i sentimentu, nos rèspèt pa naturalesa, nos orguyo di nos herensia, ser doño di nos teritorio, kapitan di nos botirema, pèrkurá pa nos pais, dirigí nos porvenir, libra nos di indiferensha, forma union ku nos eskudo i bandera. Duna mi un man Kòrsou, maske ta for di leu, duna mi un sunchi Kòrsou di bo kurason. Rekonosé nos tur su esfuerso ku balor. Educa nos, siña nos historia ku nos yunan. Papia nos idioma, mantene nos bon kustumber. Bisa, Biba Kòrsou! Keda den kas, bebe awa kayente i tene distansia sosial. Laba bo mannan ku frekuensia, tosa den bo koko ti brasa, tapa boka i nister den lens i papel, no glomera pa evita transmishon, avisa. Percura pa nos pais, dirigi nos porvenir, libra nos di indiferencia, forma union. eskudo i bandera. Duna mi un man Kòrsou, maske ta for di leu. Duna mi un sunchi Kòrsou, di bo kurason. Nos mester vela pa tur, tantu grandi ku chiki. Nos interes ta nos responsabilidat. Laba paña ku konstansia, bisti hanskun, kita sapatu, spijt, desinfektá. Guera kontra virus, kuro pa malesa, stòp ku mal kostumber, stòp ku mal manera, stòp ku deterioro di nos konvivensia, ban alsa e potensia di nos pueblo di Kòrsou.